Lokal. Naisayangkat ti Basura Summit iti Centennial Arena Lawag City anong ipaganet gayet iti panagkumit ti Ilocos Norte iti benneg ti ekonomiya ken zero waste programs. Panggep ti Basura Summit ti mangipaay ti impormasyon may papanti umno ang panginangilasin ken panagrecycle kas nagbalin nga napipintas nga salaset dagiti nausar nga daan aligay. Dahito yung panggep ket makasarak iti solusyon kadagiti bunton ti basura iti komunidad. Mangikabil ka dagiti programa ken ordinansa kontra iti saan nga umno a panakaibeleng ti basura ken maparegta iti zero waste clean up drives ken panakaammo ti kasasaad iti aglawlaw. Nagbalin met ana isang sangayan nga bisita ni Governor Cecilia Araneta Marcos. As your ginatong probinsya, I always believe that caring for the environment starts with each one of us. Nagsisimula po ito sa sarili natin, sa sarili nating tahanan, sa mga komunidad natin, sa mga barangay natin. And I encourage everyone here to continue being good stewards of the environment. The responsibility is not just on the government, but each one of us play a part in keeping our province just as beautiful as it really is. So thank you for your continued support and cooperation, and rest assured that I think we will have more projects to be guarded para at least kumita din ang mga barangay. Thank you so much. God bless you all, and I'm very impressed. Naitampok iti summit ti diskusyon may papanti extended producer responsibility, zero waste to water waste, updates on Republic Act o 9003, ken estratehiya ang mangikapet iti informal waste sector iti formal a sistema iti panang manehar ti basura iti probinsya. Para iti IFM News, Idol Glenn Batuyong, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.